Jiex daaih mbuo naaiv yietc liuz faaux naaiv yietc liuz gorngv, mbuo mv nangc faaux nyei mienh mbenc duqv ndongc haaix yaac haiz mv haih duqv mbenc, mbenc duqv ndongc haaix longx, ndongc haaix nor caux qaqv mbenc, mv baac mv haih tengx duqv haaix zanc, tengx duqv haaix dauh nor. Mv baac mbuo daaih yietc liuz zoux haaix nyungc yaac benx haaix zanc benx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo yaac zuqc zanc oix zuqc qiemx zuqc ndau wuov Tin-Hungh nyei kuv waac oc. Ih hnoi mbuo mangc gaax naaiv yiemc Ging-Sou, ndau wuov Saa^lo^morn nyei dorn fai, ninh mv heuc ninh mbuox, mv baac heuc ninh ganh zoux wuov cong-mengh nyei fin-saeng nor. Ninh gorngv aqv, the teacher, the teacher. Ih hnoi mbuo mangc daaih nyei wuov, ninh nyei topic gorngv taux hnangv nor wuov, hnangv nor taaih Tin-Hungh caux hnangv nor ndau wuov longc gan Tin-Hungh nyei lingc oc. Tin-Hungh nyei lingc se daaih daaih bun mbuo dauh dauh duqv liuz mbuo, mbuo zipv duqv mbuo yaac haih longc duqv hnangv nor. Mbuo muangx waac mbuo yietc dengx haih gan duqv longx se ndaangc yie jiez gorn se yie tov laengz zingh oc, daux gaux dangh geh. O hlang jiex zaangc dingc nyei Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo yaac duqv nzuonx naaiv daaih fih hnangv nyei. Zanc yie mbuo oix koi ninh mbuo nyei gaengh daaih oix muangx deix dien meih nyei kuv waac. Meih nyei waac se benx yie mbuo hnaangx, benx yie mbuo wuom, benx yie mbuo maengc nyei nyungc-nyungc nyei waac. Yie mbuo maaih ziangh hoc maiv muangx meih, maaih ziangh hoc yie mbuo qiemx zuqc meih nyei, mv baac yie mbuo ganh lorz yie mbuo ganh, ei yie mbuo ganh nyei za'eix, ei yie mbuo ganh nyei cong-mengh. Mv baac meih buatc hnangv naaic yie mbuo, oix yie mbuo ganh nyei kouv haic. Zanc yie mbuo oix mangc naaiv dien meih nyei kuv waac daaih se laengz zingh oc. Daaih yie mbuo daux gaux dien Ziouv nyei mbuox. Aamen. Ok. Hnangv yie gorngv nor, hnangv haaix mbenc yaac mv haih duqv ndongc haaix, mv baac ih hnoi mbuo yietc zungv mbuo tov mangc deix dien ih zanc naaiv yiemc naaiv Ging-Sou gorngv taux ih zanc ndau wuov Saa^lo^morn nyei fu'jueiv nyei dorn heuc ninh ganh zoux wuov fin-saeng nor, weic zuqc haaix nyungc mbuo nyei naaiv benx, mbuo nyei naaiv hnangv nor deic-bung nyei benx yie wuov zinh ndaangc loz-hnoi mienh mbuo benx baamh mienh daaih tauv qiex nyei mienh mbuo qiemx nyanc qiemx hopv. Ih zanc jaax lungh ndiev maaih norm baav deic-bung se kuh yiem kuh nyanc nyei weic zuqc Tin-Hungh tengx jienv maaih nyanc maaih hopv yaac lorz mv ndongc haaix aqc. Mv baac maaih ziex norm deic-bung lorz nyanc lorz hopv, bienh nyanc lorz haaix mbuo naaic zengv aqc nyei, mbuo mv maaih ziangh hoc haih daaih zueiz jienv ndau zaah gaux mbuo nyei zoux nyei sic, mbuo oix mbuo nziu, mbuo mbu'nziu oix haaix nyungc mbuo zaah lorz mv duqv buatc. Mv maaih ziangh hoc daaih zaah. Mbuo oix hiuv Tin-Hungh, mbuo yaac mv nangc maaih ziangh hoc daaih hiuv Tin-Hungh weic zuqc mbuo mv maaih ziangh hoc ndongc haaix. Mv baac ih hnoi mbuo mv maaih ziangh hoc mv baac mbuo hiuv duqv dongh haaix dauh zoux fin-saeng wuov zinh ndaangc loz-hnoi ninh zoux hungh zoux jiex hungh mi'aqv. Ninh haaix nyungc yaac maaih nzengc, ninh oix longc haaix nyungc yaac duqv, oix zoux haaix nyungc ninh zoux jiex mi'aqv. Mv baac ninh maaih diuc, ninh caux ninh nyei setv mueiz nyei ziangh hoc ninh fiev jienv gorngv, maiv gunv meih mbuo maaih haaix nyungc ndongc haaix camv, mbuo oix zoux haaix nyungc zoux nzengc, buatc haaix nyungc oix mangc mangc nzengc mi'aqv, mv baac mv maaih haaix nyungc bun mbuo, mbuo haih buangv hnyouv taux setv mueiz nyei ziangh hoc mbuo, mbuo yietc liuz mbuo nyei hnyouv huaang, haaix jaax mv maaih haaix nyungc nor. Ninh gorngv aqv, mv baac mbuo hnangv nor haih hiuv, mbuo mv hiuv weic zuqc mbuo mv maaih nangc maaih ziangh hoc ndongc haaix. Mv baac mbuo ih zanc nor mbuo mangc gaax ih hnoi nyei waac, ninh njaaux mbuo hnangv haaix nyungc oc. Jienv nyei ninh njaaux mbuo hnangv haaix nor ei Tin-Hungh, njaaux mbuo hnangv haaix nor gan Tin-Hungh weic zuqc ninh buatc, ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac se gengh zien waac aqv. Leiz gorngv jiez gorn se mbuo mangc ndau wuov, taaih Tin-Hungh, fear God and keep His commandments. Okay, ask yourself what you gain from all the efforts you put in the world. Hnangv gorngv ih zanc ih jaax mbuo, mbuo buatc maaih haaix nyungc mienh maaih haaix nyungc mbuo yaac oix longc, buatc deic-bung mienh zoux cuotv haaix nyungc mbuo yaac haiz hnangv jaax oix maaih bun zoux duqv cuotv hnangv nor, mv baac mbuo mv nangc maaih ziangh hoc. Mv baac mbuo ndorm zinh nziouv muangx maaih deix nor, mbuo buatc haaix dauh zoux za'eix gauh wangc deix, mbuo yaac oix zuotc jienv zoux. Mienh zoux ndeic, zoux daaih zuangx ga'naaiv, zoux duqv maaic duqv nyaanh, nyaanh camv, mbuo yaac oix gan jienv zoux fih hnangv nyei. Hnangv nor, mv baac mbuo mv haiz hnangv naaic. Ninh gorngv mbuo kungx mangc yiem hnoi-hnoi hnangv jangx mbuo doqc wuov Ging-Sou wuov, jangx Bible class gorngv taux mbuo kungx hnamv jienv gu'nguaaz njang hnoi nyei sic, mbuo lorz nyanc lorz hopv jienv hnoi yie zoux duqv nyungc naaiv yie gauh maaih wangc, gauh maaih wuov zinh nyaanh nyei jauv, gauh maaih wuov za'eix gauh hlang jienv mingh, gauh hlo jienv mingh, mbuo gauh duqv wangc jiex mingh. Mv baac mbuo mv haih hiuv njang hnoi mangc mv buatc njang hnoi nyei sic. Mv baac mv dauh lov, dauh naaiv ninh gorngv maaih cong-mengh nyei fin-saeng, mv dauh lov ninh gorngv ninh heuc ninh ganh zoux cong-mengh nyei fin-saeng, hiuv mi'aqv oix zoux nyungc. Zinh nyaanh ninh maaih oix longc nyungc yietc duqv, mv baac yietc nyungc ninh mv haih duqv. Duqv haiz mv haih buangh hnyouv weic zuqc mv haih nor. Ninh gorngv, wise words of teaching. If you make your pursuits of earthly world your home. Se gorngv mbuo bangc, mbuo lorz baamh gen nyei ga'naaiv naaic, dongh wuov mbuo mangc naaic nyanc, mangc naaic hopv, you will feel empty, depressed and frustrated. Gorngv mbuo hnangv naaic taux setv mueiz nyei, setv mueiz zoux mbuo hnyouv yaac mv haih buangv. Taux ziangh hoc setv mueiz ziangh hoc mbuo zornc duqv ndongc haaix camv, maaih biauv ndongc haaix hlo, maaih dorngx ndongc haaix jangv, mv baac mbuo mv haih dorh. Mbuo nyei ga'naaiv zinh nyaanh dapv nzoih ndau faang nor, haaix jiex ndau mbuo mv haih dorh mingh. Gorngv taux ziangh hoc meih mbuo hiuv duqv empty, empty, mbuo nyei gu'nyuoz haaix jaax kungx nyei nor, mv buangv hnyouv. Mbuo hiuv, mbuo bieqc hnyouv, weic zuqc ninh duqv mi'aqv, ninh hiuv mi'aqv. God subjected the world to futility. Ninh gorngv Tin-Hungh zeix naaiv baamh gen daaih, dongh wuov maiv maaih lamh longc nyei ga'naaiv. It will never give back what you put in. Mbuo kungx mangc naaiv baamh gen nyei ga'naaiv zornc jienv mingh nor, mbuo caux setv mueiz ziangh hoc zornc ndongc haaix kouv, zoux duqv ndongc haaix longx, mbuo mv haih dorh, mv haih bun mbuo nzuonx daaih, mbuo haih dorh jienv mingh. Ninh gorngv, baamh mienh zoux duqv ndongc haaix longx, zinh naaiv nyungc-nyungc zoux naaiv, zoux duqv ndongc haaix longx, mv baac maiv gunv zoux duqv ndongc haaix longx, maiv benx lamh longc nyei ga'naaiv. Futility, futile. Janx nyei gorngv futile. No matter what you do, the life is futile. What you want to gain from this world, you work so hard every day. God made this world a futility. It doesn't matter. Nothing matters at the end. That's what he says, okay? Weic Tin-Hungh ceix baamh gen daaih benx maiv maaih lamh longc nyei ga'naaiv, okay? Ih naaic yie mv fiev njiec naaiv, mbuo mangc jiex ndau wuov ih zanc yiem naaiv wuov gorngv seix zaangc nyei i ziex yiemc nor gorngv taux, those who pleases God receives knowledge and happiness. Dongh haaix dauh taaih Tin-Hungh duqv baengh orn, duqv buangv hnyouv. But sinner gives task of gathering and storing up wealth to hand it over to the one who pleases God. Dongh mbuo, dongh ndau mbuo baamh mienh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, kungx zornc jienv mangc gaax janx hnoi, mbuo mv hiuv janx hnoi nyei sic. Taux setv mueiz hnangv nor, mbuo maaih nyei, mbuo bun dongh wuov da'nyeic dauh fu'jueiv nyei, ga'nyiec mienh nyei, hungh jaa nyei, ninh mbuo duqv nzengc. Mbuo mangc jienv njiec ga'ndiev gaax, those who, ninh gorngv, and also, those who love money never has enough. Dongh haaix dauh hnamv zinh nyaanh, yietc liuz maiv maaih gaux. Hnangv naaic, dongh haaix dauh hnamv maaih zoih, those who love wealth, haaix dauh love zoih buv maaih wuov zinh nyaanh nyei deix naaic, will never be satisfied with their income. For those who love wealth will never be satisfied with it. Whatever they get will never be enough. Mbuo dongh haaix dauh hnamv zinh nyaanh, yietc liuz maiv haih buangv hnyouv, ndongc haaix mv duqv gaux. And for those who enjoy what God gives you, God gives you ability and the ability to enjoy. Dongh haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, hiuv duqv Tin-Hungh njaaux nyei waac, ninh bun mbuo haaix nyungc mbuo haih a'hneiv, haih duqv zipv, mbuo nzunc mbuo buangv hnyouv dongh naaic. This is a gift of God. Tin-Hungh naaic. Mbuo mangc maaih i buo biei joux nyei waac ih hnoi mbuo mangc ndau wuov da'yietv nyungc, wise words of teacher are like gold, okay, and fixed nails. Wuov tin maaih cong-mengh nyei fin-saeng nyei kuv waac se hnangv ndau wuov biaav-bin nor, ninh gorngv hnangv biaav-bin caux ndau wuov yietc norm ndau wuov ding, wuonv nyei ding, ngaengc nyei ding, gengh da'nyeic diuc. Zien maaih cong-mengh nyei fin-saeng njaaux mbuo gorngv, mbuo oix zuqc simv dongh ndau wuov njaaux dorngc nyei mienh, avoid false directions. Yie naaiv baamh gen maaih ziex nyungc dorh mbuo, tor mbuo, mborqv mbuo jiex wuov jiex naaiv, mbuo oix mingh zaangc mbuo mv haih mingh hnangv nor. Da'faam diuc gorngv, Fear God and keep His commands will make you whole. Se gorngv mbuo taaih Tin-Hungh aengx caux gan jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux naaic, mbuo benx yietc dauh mienh, benx ndau wuov mbuo nyei yietc dauh mienh benx junh nzengc hnangv nor. Da'feix diuc, Blessed are those who hunger and thirst for God. Dongh haaix dauh oix hiuv jaang nqaatv, hnyouv sie, oix hiuv Tin-Hungh nyei waac, wuov dauh duqv njien-youh, duqv longx. Mbuo mangc jiex da'yietv diuc, Wise words of teacher are like gold. Tin-Hungh nyei waac maiv zeiz dongh ndau dongh wuov gorngv daaih wuov bun mbuo haih la'guaih hnangv ndau wuov norqc biei fai mbuo jai nyei biei, mangc daaih coqv mbuo meih a'hneiv jatv. Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv ndau biaav-bin mborqv jienv meih, hnangv ndau wuov zinh ndaangc mbuo goux wuov saeng-kuv nyei ziangh hoc, mbuo naaiv nziex mv nangc mborqv mbuo nyei wuov maaz fai lorh fai mbuo maaih ziangh hoc naaiv, ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac, cong-mengh nyei waac mbuox mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo waac naaic hnangv ndau biaav-bin mborqv jienv mbuo ziangh diuh. Mbuo mingh dorngc jauv, mingh jauv ngau, dongh wuov mbuo mv zeiz mingh naaic, ninh horpc zuqc mborqv. Mbuo ganh naaiv zuqc hiuv duqv mbuo maaih biaav-bin coqv jienv mbuo ziangh diuh, mborqv jienv mbuo ziangh diuh, mbuo se haih duqv mingh, haih mingh zaqc naaiv. Ninh gorngv aqv, naaiv se mbuo mangc ndau wuov, mbuo mangc yiemc naaic Ging-Sou, mbuo doqc diqc dien doqc nzengc mbuo dangh nqa'haav yie mangc gorngv, Gorngv Seix Zaangc nyei Waac 12 zaang ndau wuov 9 mingh lorz 14, yie doqc nzengc taux mbuo mangc gorngv nyei. Cong-mengh nyei fin-saeng maiv daan maaih cong-mengh, ninh zorqv ninh nyei wuonh zaang njaaux zuangx mienh gaax, ninh corngh yaac qaqv nyei zaah lorz, yaac zueih yietc zueih, zueih yietc zueih nyeic nyei fiev camv diuh waac-beiv. Da'ziepc ninh gorngv cong-mengh fin-saeng lorz bun mienh a'hneiv muangx nyei waac, yaac hnyouv zingx nyei fiev zien leiz nyei waac, fiev zien leiz. 11 gorngv cong-mengh nyei mienh gorngv nyei waac hnangv zunh saeng-kuv, zunh ndau wuov saeng-kuv nyei biaav, saeng-kuv nyei biaav-bin. Siou zunv cong-mengh nyei mienh nyei waac yaac hnangv wuov dingc duqv jienv nyei dingc, dingh jienv nyei dingc, yiem yietc dauh wuov goux ba'gi yungh nyei mienh daaih. 12 gorngv, Yie nyei dorn aac, maiv daan mbuoqc naaiv, meih oix zuqc mbungh longx. Fiev sou camv nyei, camv maiv haih jomc. Doqc sou camv, sin yaac kouv. 13, naaiv deix yietc zungv sic haiz liuz aqv, ih zanc gorngv setv mueiz waac, gorngv setv mueiz, oix zuqc gamh nziex taaih Tin-Hungh, beiv jienv ninh nyei leiz-latc zoux. Naaiv se yietc zungv baamh mienh oix zuqc zoux nyei buonc. Weic zuqc baamh mienh zoux nyei yietc zungv sic liemh bingx jienv nyei sic, maiv gunv longx fai ciouv, Tin-Hungh oix siemv nzengc. Mbuo doqc nzengc, mbuo mangc taan jienv mingh. Tin-Hungh nyei waac hnangv ndau wuov, hnangv norm biaav-bin nor, yaac hnangv ndau wuov yietc norm ding nor. Ding naaic, ninh oix mbuox ih zanc dauh fin-saeng oix mbuox mbuo gorngv, mbuo nyei maengc oix zuqc mangc norm ding. Mbuo nyei maengc norm ding naaic ndongc haaix ding jienv ndau bun ninh wuonv nyei, jiem nyei. Mbuo dorh ga'naaiv hniev, mbuo nyei maengc maaih hniev ga'naaiv ndongc haaix hniev, mbuo dorh mingh kuangx jienv mv baac ninh maiv haih ndortv hnangv nor. Gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv naaic, gorngv haaix dauh ninh hiuv aqv, weic zuqc ninh duqv jiex mi'aqv. Haaix nyungc oix nyanc oix hopv, zinh nyaanh haaix nyungc maaih nzoih nzengc, haaix nyungc oix buatc ninh buatc nzengc mi'aqv. Zanc ninh mbuox zien mbuo gorngv, mbuo haaix nyungc jienv jiex, duqv ganh taux setv mueiz nyei ziangh hoc jienv jiex haaix nyungc? Tin-Hungh nyei waac hnangv naaic ding nor. Mv baac mbuo hnangv naaiv gorngv, mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo maaih biaav-bin mborqv jienv mbuo ziangh diuc, coqv jienv mbuo ziangh diuc, mbuo se haiz mingh duqv zaqc ganh naaic Tin-Hungh nyei waac mingh. Zien nyei, Tin-Hungh nyei waac maaih ziangh hoc hemx mbuo, hemx mbuo. Zanc-zanc gorngv waac njaaux jienv mbuo, waac mau, kungx haaix zanc ceng jienv ziangh diuc mbuo mv haih zoux cuotv haaix nyungc. Weic zuqc ninh maiv ganh, mbuo oix zuqc maaih ziangh hoc oix zuqc gamh nziex deix dien nyei, maaih ziangh hoc haaix jaax haih nyaiv deix dien nor. God's words could make us uncomfortable. Okay, we are wasting our lives if we do not hang our lives on these words. Gorngv mbuo kungx ei jienv mbuo ganh zoux, mbuo maiv bangc ih zanc Ziouv nyei kuv waac hnangv naaic dingh nor naaic, mbuo guangc nyei ziangh hoc hnangv. Taux haaix gorngv taux setv mueiz, it doesn't matter, it matters not. Nothing matters at the end. Okay, if you don't allow these words to cause us discomfort and don't let them move us in the path of righteousness, we'll always be wrong. Mbuo mangc jienv mingh liuz, wuov da'nyeic diuc se gorngv avoid false direction. Naaiv se deix dien nyei, mv baac mbuo mangc doqc jienv mingh oc. Mbuo buatc ninh gorngv wuov, yie doqc zuqc wuov 13 oc, zanc naaiv yiem wuov 12, mbuo mangc wuov 12 ninh gorngv taux wuov, yie nyei dorn aac, maiv daan mbuoqc naaiv, meih oix zuqc muangx longx. Fiev sou camv maiv haih jomc, doqc sou camv sin yaac kouv. Mbuo hiuv nyei, yie jaax longc nyei, mbuo doqc sou nyei mienh, mv doqc sou nyei mienh, mbuo hiuv duqv haaix dauh maaih jienv dien hiuv duqv gorngv ninh mbuo haaix jaax maaih cong-mengh oix maaic ninh mingh sou bun mienh hiuv, mbuo fiev sou, mbuo mingh ndau wuov sou laanh lorz maah, ziex buonv sou gorngv laengz jienv ninh njaaux mbuo, bun meih hiuv duqv meih doqc maiv buonv sou nor meih hiuv duqv cong-mengh hnangv nor haih gunv meih maengc aqv. Lorz yietc zanc naaic wuov sou laanh hnangv nor, lorz deix sou naaic camv zuqc aqv. Se gorngv naaic ih zanc fiev nyei sou nyei mienh naaic hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc nyei cong-mengh dongh haaix nyungc naaic, mbuo yietc buonv sou gaux aqv. Mbuo mv zuqc longc ziex buonv sou hnangv naaic. Ninh ih zanc naaiv dauh fin-saeng hnangv nor mbuox mbuo gorngv mbuo cong-mengh nyei haaix dauh daaih, cong-mengh nyei waac yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh nyei waac longc naaic yietc buonv sou ninh njaaux mbuo nyungc gaanv mbuo duqv mi'aqv. Maiv daan hnangv naaic, se gorngv mbuo haaix buonv sou, mbu'ziex buonv sou yiem naaiv sou laangz mbuo cuotv daaih nzaaux daaih doqc nzengc, mbuo hnangv jaax hiuv duqv cong-mengh nor. Cong-mengh naaic se mbuo baamh gen nyei cong-mengh, naaiv lorz baamh gen nyei ga'naaiv hnangv. Tin-Hungh cong-mengh mbuo maiv haih hiuv, maiv haih hiuv se yiem naaiv sou mbuo doqc zanc naaiv baamh mienh nyei cong-mengh sou, ziex buonv ziex buonv nyei, jaa doqc jaa kouv, jaa hnyouv namx, jaa maaih dorngx hnamv. Daaux nqaang nzuonx mbuo maiv haih dingh liouh, maiv duqv hitv kuonx yietc dauh, maiv maaih dunh yunh hnangv naaic. Gorngv mbuo zuqc faix fim, dauh fin-saeng nor mbuox mbuo gorngv zuqc faix fim. Okay, countless books written that you give you wisdom for life, but also fih hnangv nyei mbuo buatc wuov maaih video fai maaih ndau wuov speeches, sometimes they call motivational speech. Ninh mbuo njaaux meih hnangv haaix nor, ninh mbuo dorh ninh mbuo hiuv nyei, ninh hoqc deix njaaux nyei, bun meih cingv nyaanh camv-camv nyei muangx mbuo gorngv njaaux meih, meih cong-mengh haaix nyungc, meih muangx nor meih duqv. There are countless speeches, countless videos, countless classes you could attend to learn how to have wisdom and how to control your life. Hnangv naaic, yietc liuz maiv haih jomc, yietc liuz maiv haih nzengc. All these words nyei nyungc naaic zoux daaih bun mbuo gauh kouv, gauh maaih lamh hnamv, hnamv yaac gauh camv. Zoux daaih mbuo gauh kouv. Ninh gorngv only these things, all these countless things to try to teach you how to control your life, it only exhausts you, will only cause you discomfort. God's teachings are all we need for life and godliness. Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh njaaux nyei, mbuo dongh naaic diuc mv zeiz longc gaengh. Da'faam diuc, mbuo mangc wuov 13 ninh gorngv, Fear God and keep His commands will make you whole. Mbuo taaih Tin-Hungh caux gan jienv ninh nyei lingc zoux nor, mbuo ndongc naaic gaux aqv. Mbuo maiv zuqc longc cong-mengh nyei, baamh mienh cong-mengh nyei waac njaaux mbuo, mbuo mv zuqc longc. 13 gorngv, naaiv deix yietc zungv sic haiz liuz aqv, ih zanc gorngv setv mueiz waac se oix zuqc gamh nziex taaih Tin-Hungh ei jienv ninh nyei leiz-latc zoux se, naaiv se yietc zungv baamh mienh oix zuqc zoux nyei buonc. Mbuo oix zuqc zoux nyei. Mbuo oix zuqc zoux, mbuo maiv oix zoux nyei, mv baac mbuo oix zuqc zoux. Haih gorngv naaic Tin-Hungh nyei waac naaic maiv zeiz dongh ndau gorngv waac, waac mau bun mbuo, gorngv waac suonc bun mbuo, haaix zanc se nduov jienv mbuo, mv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh nyei waac maaih ziangh hoc zoux bun mbuo hnangv jaax hemx jienv mbuo ziangh diuc naaic, mbuo zuqc muangx. Hnangv ndau biaav-bin naaic maiv zeiz la'guaih coqv bun meih, bun meih ndau jatv, coqv bun meih maengc mun nyei. Hnangv naaic mbuo se haih hoqc duqv. Fear God is command to make you whole. The teacher's ultimate answer to life is to fear God and keep His commandments. Okay. Question is, do you believe it? Okay. Mbuo naaic gaax mbuo, mbuo sienx nyei fai? Sienx naaiv dauh fin-saeng fiev nyei fai? Mbuo maiv maaih, mbuo hnangv nor muonz lorz nyanc lorz hopv jienv ziangh diuh, maiv maaih ziangh hoc daaih hnangv dauh loh, hnangv dauh fin-saeng nor ninh duqv jiex mi'aqv, yiem yietc seix duqv jiex mi'aqv. Haaix nyungc yaac maaih, haaix nyungc nyanc lorz hopv maiv zuqc nzauh. Mv baac ninh mbuox mbuo gorngv, maiv maaih haaix nyungc jienv taux setv mueiz yietc ziangh hoc, nothing matters at the end. What matters is you follow God. You'll be satisfied, you'll be happy, and emptiness will be something you never have to think about. Okay, that's how it goes. Question is, do you believe it? Okay, do you believe? Okay. Okay, our idea of life, the pursuit of life was to own as much as we can. Okay, mbuo baamh mienh hnangv naaic, mbuo oix nyei, doix jienv doix taux zanc naaiv dangh hnangv naaic, mbuo haaix zanc yaac daaih oix zuqc hnangv naaic nyei. Mienh maaih camv mbuo yaac oix, mienh duqv longx mbuo yaac oix duqv longx, mv maaih haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc dorngx lorqc, mv baac mbuo kungx mangc jienv naaic hnoi bietv jienv dongh naaic hnangv naaic, mv haih tengx duqv mbuo. Taux setv mueiz ziangh hoc naaiv gorngv mbuo maiv haih dorh. Ninh gorngv, the idea of life, the pursuit of life was to own as much as we can, be as rich as we can, be as powerful as we can. But ultimately, these are futile and meaningless. Taux nqa'haav laai, at the end will be futile. At the end, taux nqa'haav laai wuov hnoi, maiv haaix nyungc, maiv haaix nyungc mueiz. Futile, futile. In the end, none of what you earn matters. Meih duqv ndongc haaix camv, mv benx haaix nyungc. Maiv maaih haaix nyungc jaax-zinh bun meih, maiv haih dorh duqv. Okay, what matters is that you know and fear God and keep His commandment. Meih haaix nyungc meih oix zuqc hiuv, meih oix zuqc hiuv se naaiv dauh fin-saeng hnangv naaiv gorngv. Meih hiuv nyei nduqc diuc se meih oix zuqc taaih Tin-Hungh caux muangx nyei lingc. If you believe it, mv baac meih maiv oix dorh Tin-Hungh nyei waac daaih taan, maiv oix dorh Tin-Hungh nyei biaav-bin daaih borqv jienv meih, gunv jienv meih ziangh diuc, okay? Meih maiv haih nyungc. We cannot fear God if we don't know God. Mbuo maiv oix hoqc, maiv oix zaah naaic Tin-Hungh nyei waac. Meih hnangv nor haih hiuv, meih hnangv nor haih taaih Tin-Hungh, meih maiv haih, meih maiv hiuv Tin-Hungh, meih maiv haih taaih Tin-Hungh. We cannot fear God if we don't know God. That's the same. We cannot seek God if we do not look into His words. Mbuo maiv maaih hiuv Tin-Hungh nyei waac, mbuo maiv haih lorz Tin-Hungh, gorngv mbuo maiv hiuv Tin-Hungh. What matters ultimately, hnangv naaiv gorngv fih hnangv nyei, ultimately, understand that our lives revolve knowing God and keeping His commandments. Mbuo nyei yietc seix maengc hnangv mbuo gorngv, life as a whole, mbuo nyei maengc benx junh nyei maengc naaic, mbuo nyungc-nyungc Tin-Hungh, haaix nyungc yaac benx yiem naaic Tin-Hungh daaih, revolve around what God gives us. Ninh gorngv, what matters ultimately, understand that our lives revolve knowing God, mbuo hiuv duqv nyei, and keep His commands. Okay, Jesus said that in John 6:35. Tin-Hungh, Yesu, hnangv naaic gorngv Tin-Hungh, Yesu gorngv yiem wuov Yo^han Sou 6 zaang 35 ninh gorngv, I am the bread of life. Whoever comes to me shall not hunger, and whoever believes in me shall never thirst. Okay, mbuo mangc, yie mangc doqc deix wuov mienh zoux. 6 zaang 35 yiemc oc. Yesu mbuox ninh mbuo gorngv, Yie ganh se yungz nyei maengc, nyanc yungz nyei maengc, nyei nyanc hopv. Haaix dauh daaih lorz yie, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc. Haaix dauh sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatv. Hnangv naaic, everything revolves around the Lord Himself, Jesus Christ. If you believe in Him, you will never have to be hungry. Hnangv hnyouv sie, hnyouv sie se mv zeiz gorngv ndau mbuo ndorm zinh ziouv muonz qiemx zuqc nyanc nyei, mv baac hnyouv sie se weic zuqc hnyouv, weic zuqc mbuo haaix zanc mauv jienv ziangx diuc, haaix zanc yaac mv buangh hnyouv, haaix zanc yaac haiz hnangv jaax mv duqv dingc liouh, haaix zanc yaac mv maaih dongh yunh nyei nyungc hnyouv sie. Daaih naaic mbuo yietc liuz ngorc jienv diuc, zanc-zanc mueic jeiv jienv ziangx diuc, naaic hnyouv sie daaih ndongc naaic. If you truly come to know Him, gorngv mbuo gengh zien-zien hiuv duqv buatc ninh, lorz duqv buatc Tin-Hungh, we will not hunger or thirst in life. Mbuo hiuv, mbuo gengh zien-zien hiuv Tin-Hungh, hiuv duqv ninh nyei kuv waac njaaux mbuo, mbuo yietc liuz maiv haih ngorc, yietc liuz maiv haih jangx nqaatv aqv. For those who don't come to truly know Him, question comes, question some more. Maaih deix naaic mbuo haiz dien nyei, mv baac mbuo haiz Yesu zuqc gorngv ziex nzunc nyei, baeqc ziex nzunc nyei, gorngv yietc nzunc gauh gauh hniev dien hniev jienv mingh. Mbuo mv baac daaih yie doqc jienv mbuo mangc, mienh mangc. Yiem naaiv Yo^han Sou 6 zaang 51 nyei gorngv taux, I am, aengx gorngv nzunc, I am the living bread that came down from heaven, so if anyone eats of this bread, he will live forever. And the bread that I give for the life of the world is my flesh. Ninh aengx gorngv nzunc, he said it again, he said it again that I am the bread from heaven. 6 zaang 51 yiemc gorngv, Yie zoux ziangh jienv nyanc hopv yiem wuov tin-dorngh njiec daaih. Haaix dauh nyanc naaiv nyungc nyanc hopv, wuov dauh duqv yietc liuz ziangh jienv. Yie bun nyei nyanc hopv se dongh yie ganh nyei orv weic baamh mienh duqv ziangh jienv. Ninh aengx gorngv nzunc, mbuo haiz nyei, meih nyanc nyei, nyanc hopv nyei nziaamv, meih yietc liuz maiv ngorc, maiv qiemx zuqc nyungc aqv. Mbuo zuqc se mv nangc bieqc hnyouv. Ninh aengx gorngv nzunc, maaih deix gorngv, meih yie hnangv nor oix zuqc nyanc meih nyei orv, hopv meih nyei nziaamv, meih haih daaih nyanc mienh. Zuqc naaic maiv bieqc hnyouv, mbuo maiv hiuv Tin-Hungh nyei waac maaih nor. He went on to make even more clear in John 6:53. Wuov 6 zaang 53 nor zuqc aengx gorngv nzunc, So Jesus said to them that, Truly, truly, I say to you, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you. Meih mbuo maiv nyanc, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv muangx yie nyei waac hnangv naaic, mbuo maiv maaih maengc nyei gorngv, mbuo maiv maaih maengc. Mbuo ndorm zinh zoux zoux meih nyei gauh njiec njiec, meih mbuo maiv maaih maengc, yietc liuz duqv ziangh nyei maengc hnangv naaic. Whoever feeds on my flesh and drinks my blood has eternal life. Haaix dauh hopv nyanc nyei orv caux hopv nyei nziaamv se yietc liuz, duqv yietc liuz nyei maengc gorngv, eternal life. And I will, okay, and I will raise him from the last day. Dongh nqa'haav laai mbuo gengh jomc nyei ziangh hoc, taux ziangh hoc taux, Tin-Hungh Yesu aengx dorh mbuo, zoux mbuo nangh daaih, zorqv mbuo nangh daaih, benx mbuo yietc liuz duqv yietc liuz nyei maengc. For my flesh is true food, and my blood is true drink. Whoever feeds on my flesh and drinks my blood abides in me, and I am in them. 53 ninh gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, aengx mbuox ninh mbuo zuqc, yie gorngv zien mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv nyanc Baamh Mienh nyei Dorn nyei orv yaac maiv hopv ninh nyei nziaamv, yiem meih mbuo gu'nyuoz maiv maaih ziangh maengc aqv. Hnangv naaic. If you don't understand the word of, if you don't subscribe to what I tell you or subscribe to what Jesus is, you have no life, it says. Okay, that's what it says. yaac maiv maaih hopv, ninh mbuo nziaamv yiem meih mbuo nyei gu'nyuoz maiv maaih 15 gorngv, haaix dauh nyanc yie nyei orv, hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Nqa'haav laai wuov hnoi yie yaac oix bun ninh nangh daaih. Nqa'haav laai. When the last day comes, he will raise you from the dead. Okay, hnangv nor, aav lamh nzengc, okay, tov zuiz jiex dien ziangh hoc. Da'feix diuc, nqa'haav laai wuov diuc gaax. Blessed are those who hunger and thirst for God. Dongh haaix dauh qiemx zuqc oix, gengh oix hiuv, gengh ngorc taux, jangx gaatv taux mbuo nyei maengc maaih haaix diuc, maaih haaix nyungc, haaix nyungc mbuo nyei naaiv gengh lorz nzengc, duqv nzengc mv baac zuqc haiz haaix zanc yaac jangx gaatv jienv ziex diuc, haaix zanc hnyouv sie jienv ziex diuc. Hnangv nor, mbuo hnangv nor zoux, mbuo zuqc lorz Yesu, lorz Tin-Hungh nor. Ninh gorngv, everything we are are of God's creation. Mbuo nyungc-nyungc, haaix nyungc yaac zeiz mbuo, yaac zeiz mbuo buatc nyei, mbuo zoux nyei sic, se Tin-Hungh zeix daaih, ceix daaih, God's creation. Everything we do are to be judged. Wuov 14 ninh gorngv, 14 yiemc, wuov Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang 14 yiemc ninh gorngv, weic zuqc baamh mienh zoux nyei yietc zungv sic liemh bingx jienv nyei sic, liemh bingx jienv nyei sic, maiv gunv longx fai ciouv, Tin-Hungh oix siemv nzengc. Dauh fin-saeng mbuox mbuo gorngv, taux nqa'haav laai wuov hnoi, mbuo zoux nyei sic longx ciouv waaic nor, ninh hiuv nzengc. Mbuo bingx ndongc haaix ndo, ninh hiuv nzengc. Mbuo hnyouv sie jangx gaatv lorz Tin-Hungh, maiv zeiz lorz dongh mbuo yietc liuz. Maaih ziangh hoc mbuo oix duqv longx, oix duqv butv zoih, oix maaih zoih buv, oix ziex nyungc nor, mbuo maaih ziangh hoc mbuo haih pienx mienh yaac maaih. Hnangv naaic, ninh gorngv mbuo zoux dorngc nyei sic Tin-Hungh hiuv nzengc. Ninh gorngv maiv zuqc, blessed are those who hunger for God. Dongh haaix dauh lorz Tin-Hungh wuov dauh yietc liuz duqv njien-youh. Ninh gorngv, okay, everything we are in God's creation, everything we do to be judged, for those who seek Him will be satisfied. But for those who spend their lives pursuing worldly things, will find nothing but emptiness. Gorngv mbuo haaix dauh longc mbuo ziangh hoc hnangv naaiv muonz-muonz zunh lungh ndiev nyei zoih buv, taux setv mueiz nyei ziangh hoc, maiv maaih yietc diuc buangv nyei bun mbuo. Will be all but emptiness. We will find all that we need in Jesus Christ, as Matthew 5:6 says. Okay, mbuo nyungc-nyungc mbuo duqv nzengc yiem wuov, hnangv ndau wuov, yiem wuov Matv^taai Sou 5 zaang 6 gorngv, Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be satisfied. Gorngv haaix dauh lorz Tin-Hungh, haaix dauh oix hiuv zien leiz wuov dauh, duqv buangh hnyouv. These are the words of God and teachings who had everything under the sun. Okay, setv mueiz nyei waac, okay, maaih biei joux nzutv nor waac. Okay, God created the world in fertility, so his children want to seek him. Tin-Hungh zoux naaiv baamh gen dongh wuov maiv maaih lamh longc nyei jauv. Ninh gorngv, God created the world in fertility. Mbuo haaix nyungc mbuo zoux yiem naaiv baamh gen maiv lamh longc nyei, mbuo zoux duqv daaih nyei, mv baac maiv maaih lamh longc hnangv naaic. Da'nyeic, ninh gorngv, we can never find satisfaction in pursuing worldly things. Mbuo lorz baamh gen nyei ga'naaiv yietc liuz maiv haih duqv buangh hnyouv, maiv haih nor. Da'faam diuc ninh gorngv taux, those who find God will have everything. Dongh haaix dauh ngorc lorz Tin-Hungh wuov dauh, lorz buatc dongh wuov yietc liuz maiv haih ngorc wuov dauh. Laengz zingh oc, tov zuqc fuqv bun mbuo, dinh nor jienv mbuo maanc.